Ана бурлугар сотовой СБС үс оператора үлелирерәре оңорор өңелерін қачыстыва да бүкі хүнгіттемілті әді. Онын ұлықты ақтар кекке қалғаны көрсөлдер. Он тылынныр әттігер ана бұрға сотовы сибәс кейрені оқты оқтыр өрілері мұңыра соқыты. Кендікі біреймеға сибәс мәлтен ол өріттен күн бүгін тоқта ұрды бата. Бұ дәребіне біте егер бәе бәе бітік кірді бұтыр кейін көсіп әппіт батсағы өпші әті дәуірмақ. Үм тұс дөлелебет, билайын дөлелебет, мегафон дөлелебет, мегафон вапше оқ. Оператор дұрғы ұбанына тақытына әбәскі түшу. Әйден аттылар, манна бұна дейімі төмітгөр ұбанлары кімге де көйін тейбе піт. Ана бұрдар оқынан ғара мегафон симкалақ олар бұд болынлар сібәс үтен әрей көрділер. Үксамын ұмты ұсылымыты бұтыр тағыта. Мегафонларға бәлігі тақсы ғыджи бұтым әппет бет біттірі. Себәскі топсуға дейін, бұл тұқары себәспі топсалық мегафон мүккені. Себәс мәлтіға кәпсізіргері болбаққа кейі күннеғін алатығыр әмия ұлыған мәхейі өскетер. Приходит покупатель, желает рассчитаться карточкой, связи нет, человек недоволен, обвиняет торговлю, пытается заплатить через мобильный банк. Тот же вариант. Сотовый СБС тухтырыны тоға мәлтүрі, қайдақ онна қаханың ұғылары ұлақан бапырос. Онын анабыр ұлық тұқтыры СБС тұпсарын әріне күтелдеріре. Гудея Яндросова, Василий Николаев, Сақат Әлбенте, анабыр.